Dear students, I welcome you all to this second session on the subject of Information Technology class 10th. Here we are discussing the advanced version of spreadsheet in OpenOffice. Now, the second session will be related to linking the data and spreadsheets. Okay, how to use multiple workbooks and linking the cells. The knowledge that we must know is that spreadsheet allows you to link the cells from various worksheet and form and from various other spreadsheets to summarize data from several sources. In this manner, you can create formulas that span different sources and make calculation using a combination of local and linked information. Okay, so if you are having your information divided in various spreadsheets, you can connect them and you can generate a consolidated result. Multiple sheets help keeping information in organized manner. Okay, now the first thing is how to set up multiple sheets. The first point that we have is identifying the sheets. When you open a new spreadsheet, by default it has three sheets named sheet 1, sheet 2 and sheet 3 that we have already shown you in the previous video lesson. When you open it, you have three sheets. Okay, you can see here this is sheet 1, sheet 2, sheet 3. Now, how to insert new sheets? If you want to have more, there are several ways to insert. You must know the menu. The first method is insert menu and then select the sheet from the menu bar. Or second method is right click on the tab and select insert sheet. Okay, and click an empty space at the end of the line of sheet tab. Okay, you can have this plus to add a new spreadsheet. So these are the ways that you can insert a new sheet. You can just, okay, you have just clicked it and it will ask you how to position the new sheet that you want to create. Clear? So this is the empty space. You can click here and you can get a new sheet. So in the dialog box, you can choose where you want to put the new sheet, before or after the selected sheet, and how many sheets you want to insert. So you can insert a lot of sheets in one go. So this was the menu that you saw just in the example. Can you have a new sheet, or you can have more than one sheets inserted. So the example here that is discussed requires six sheets, for one for each of the 5 accounts and one for the summary sheet where we will consolidate the result. Okay, so you can have these 6 sheets: summary, checking account, saving account, credit card 1, credit card 2 and car loan. So these are the names that you will be giving your sheets. We have two choices: insert 3 new sheets and rename all 6 sheets afterwards, or rename the existing sheets then insert the 3 new sheet. या तो आप क्या करें, 3 नई शीट को इंसर्ट करें और एक एक करके फिर सबको रिनेम कर लें, या फिर पहले तीनों को रिनेम कर लें और फिर बाद में 3 नई शीट्स इंसर्ट करें. तो आप आफ्टर करंट शीट करके और नंबर 3 डाल दीजिए और 3 नई इंसर्ट्स आपको मिल जाएंगे. उसके बाद अब देखते हैं रीनेमिंग द शीट. तो इसमें क्या है, आप सीधे आप उस पर डबल क्लिक करेंगे शीट के नाम पे तो वो रीनेम हो सकती है. आप यहाँ पे उस शीट का नाम चेंज कर सकते हैं.
Now, next we have inserting sheets from different spreadsheet. Suppose you have a different spreadsheet and you want to insert a particular sheet from there. If you prefer, select the link option to insert the external sheet as a link instead as a copy. So there are two options, either you can insert as a link or as a copy. तो एज ए लिंक इंसर्ट करेंगे तो अगर आप उस लिस्ट में कोई उस आपकी जो शीट है उसमें कोई चेंज करेंगे तो उसका फ़र्क आपको इस शीट में दिखाई देगा. ओके, दिस इज़ वन ऑफ द सेवरल वेज टू इंक्लूड लाइव डेटा फ्रॉम अनदर स्प्रेडशीट. The links can be updated manually to show the current contents of the external file or depending on the options you have selected in Tools, Options and OpenOffice org. Okay. Then let us see the options for renaming worksheet. Let us see what are the ways. The first one we have already discussed and seen, that double clicking on the existing worksheet will rename it. Then right click on an existing worksheet, then choose rename option. So it will be, this will be some technique number 2. So right click and then you can have these options. Okay, you can insert, delete, rename, move, copy. Okay, so these are the available options. Now, next we will see create or change a cell reference. A cell reference means the referring of a cell or a range of cell on a worksheet that you already know, and it can be used to find the values or data that you want your formula to use. Okay, in one or several formulas you can use a cell reference to refer to what you can use to refer a data from one or more contiguous cell on the worksheet. You can use the cell reference to reference a group of cells in the same worksheet, data contained in different areas of a worksheet, and data on other worksheet in the same workbook. Okay, workbook is the collection of worksheets. Okay, now let us see how to reference other sheets. It is very important. There are two ways to reference cell in other sheets: by entering the formula directly using the keyboard or by using the mouse. Okay, let us see the mouse method first. So you have this figure which shows an account summary sheet with a blank balance column. Okay, on the summary sheet, set up a place for all 5 account balances so you can have the cell reference there. Okay, so you have this account and then after it, following it, there is a column for balance. So you will have this cell reference here so that you can get the value of the balance automatically. Okay, now to make the cell reference in cell B3, so what you have to do in the beginning is you have to click on the cell number B3 that is selected in the figure, and after that you should follow the steps. What are the steps? Click on the equal to icon next to the formula bar. The icon changes and an equal sign appears in the formula bar shown below. Okay, let us see. Suppose here you want to click and you will click this. Okay, then now this equal to sign automatically comes in this formula bar. Okay, now click on the sheet tab which you want to कनेक्ट. सो जिस शीट में से आपको डेटा चाहिए उस पर आप माउस से क्लिक कीजिए. ओके, और जहाँ पे आपका वो डेटा है उस सेल पे जाके आप क्लिक कर दीजिए. जैसे मान लीजिए हम ये एक शीट बनाते हैं और मान लिया हमारे जो एक सब्जेक्ट दूसरा है
जैसे हम ये क्या करते हैं कि यहाँ पर एक सब्जेक्ट यहाँ रख लेते हैं और उसके मार्क्स यहाँ डाल देते हैं. Okay, now we want to have this value 12 here. So what you will do is you will click this cell D2 and then you click equal to, and then you will click sheet 2 and then you will click this 12. Okay, so this is the reference here. You can see the reference name sheet 2 dot A2. A2 is the cell name number and sheet 2 is the sheet name. So what is the actual path of this 12? Sheet 2 dot A2. Okay. Okay. Similarly here also in this example you can see when you clicked here the total balance column, it automatically changed to checking account dot F3. Okay. So this is the actual path of the cell. Now next step is to click the green check mark in the formula bar to finish. The summary sheet should now look like the figure below. So after using this you should press this accept sign. So this will be automatically added. Here you can see the value 12 but the formula is different. So if you change the value here, suppose you change it to 18, so this will automatically be reflected in the first sheet. You can see it. Okay. So that's the advantage of linking the cells on different worksheets. That's how you can generate your report card. Okay. So let us see. In this example, the balance is automatically generated. Now, how to reference with the keyboard? Here you must know the terminology of accessing a particular sheet and a particular cell. You should know the name of the cell and the name of the sheet. You can directly use it. How you will use it? You know the process that we have discussed in the mouse method. You will just type it manually. What you will do is you will type equal to sign and then you will type the name of the sheet in single quotes, then followed by dot and then the name of the cell you want to reference. So this is the manual method where you type using keyboard. Okay. So what is the better approach according to you? I think you will agree that the use of mouse is better. Okay. It is fast. Now referencing other worksheet. Calc, the name of this spreadsheet software in OpenWriter, can link different files together. The process is same as described for different sheets. But we add one more parameter to indicate which file the sheet is in. अगर आपको कोई फाइल पूरी शीट अगर लिंक करनी है तो आपको ये बताना पड़ेगा कि वो शीट है कहाँ पे. Okay? तरीका वही है. सबसे पहले देखते हैं हाउ टू क्रिएट द रेफरेंस विद द हेल्प ऑफ माउस. टू क्रिएट द रेफरेंस विद द माउस बोथ स्प्रेडशीट नीडेड टू बी ओपन. दोनों आपकी स्प्रेडशीट ओपन होनी चाहिए. अभी तक आपने वर्कशीट्स लिंक करी, अब हम स्प्रेडशीट्स लिंक करें. स्प्रेडशीट दैट कंटेन द वर्कशीट्स. सो जब आप लिंक करें तो दोनों स्प्रेडशीट्स आपकी ओपन होनी चाहिए. तो तरीका वही है, जहाँ पे आपको फॉर्मूला इंसर्ट करना है वहाँ पे आप इक्वल टू कर दीजिए. देन यू शुड स्विच टू द अदर स्प्रेडशीट जहाँ से आपको डेटा उठाना है, और फिर वहाँ से आप जिस शीट पे आपको और जिस सेल पे से आपको डेटा उठाना है उस पर क्लिक कर दीजिए. ओके. Then you can switch back to the original spreadsheet and then you can click the green check mark on the formula. That is how you can correlate two spreadsheets. Okay. So if you have this value here you want to link it to other worksheet, you click here, and when you come back to the original one, so this is how your path will look like.
So this is the actual path of your spreadsheet. File, the name of the drive, then folder and then subfolder and so on, and the name of the file, checking account example.ods, and then the name of worksheet, and then the name of cell. So this is the complete path. The name of the drive, the name of the folder, the name of the subfolder, the name of the spreadsheet, then name of worksheet, and the name of cell. Okay, so this is how you write a complete path. Okay, the folders and subfolders will be having this sign, oblique sign in between, and the name of the spreadsheet will be enclosed in single quotes. Then you will use hash to access a particular worksheet, and then dot to access the required cell in that spreadsheet. Okay. You will get a good feel for the format of the reference if you look closely at the formula bar. Based on this line, you can create the reference using the keyboard. So using the keyboard method, you have to type it yourself, but this method should only be used when you are perfect with the complete path that we have discussed here. Now, to type the reference in simple way, you know the complete method of referencing. What is the complete method? Path, then the file name, then sheet name, then cell. Okay, and you must know the format. What is the format that we have already discussed? In single quotes, you should write the file colon / then path and the file name. The path will be demarcated with the help of slash sign, and this should be included in this single quote, then followed by hash, and then after hash you should have a $sign to get the sheet name, then dot the cell name. Okay, that's how you type the actual path, but using keyboard you can just make it easy for yourself. Now we can also have hyperlinks. Hyperlinks can be used in the software Calc to jump to a different location from within a spreadsheet. अगर आप एक spreadsheet से किसी और location पे jump करना चाहते हैं, you can have this hyperlink. Okay, so it will move you to some other part. Okay, it can move you to some other part in the current file, or it can move you to some other different file, or it can also move you to a website. Now we have relative and absolute hyperlinks. Relative hyperlink is with respect to this file that is being opened. जिस फाइल पे आप काम कर रहे हैं उसके रिस्पेक्ट में आपने कोई पाथ दिया, दैट इज कॉल्ड रिलेटिव पाथ, और अगर आप कंप्लीट पाथ देते हैं दैट इज कॉल्ड एब्सोल्यूट पाथ. An absolute link will stop working only if the target is moved. Okay, a relative link will stop working only if the start and target location change relative to each other. तो एब्सोल्यूट लिंक में क्या होता है, वो तभी काम करना बंद करेगा जब आपका जो टारगेट है वो हट जाए वहाँ से, और रिलेटिव लिंक तब मूव करना बंद करेगा जब स्टार्टिंग और टारगेट लोकेशन दोनों एक दूसरे के सापेक्ष जो है बदल जाए. Okay, suppose if you are having two spreadsheet in the same folder linked to each other and you move the entire folder to a new location, a relative hyperlink will not break because उनके respective position change नहीं हुई है. Okay, to change the way that the software saves the hyperlink in your file, you can use tools, options, and you can have the load save and journal options. Here you can change the values. Okay, you can insert and modify links using the hyperlink dialog box. How you will get it? This will be available inside insert and hyperlink. Okay, you must remember this. So this is the dialog box that you will see.
Okay, you can have a website, you can have an FTP or a tele communication or remote connection. Okay, so you can have the hyperlink pointing to a web address starting with HTTP. You can go to a mail and news, or you can have this third option, this one, the hyperlink pointing to a place in either the current worksheet or another existing worksheet. Or the fourth one that you can see here, this option, the hyperlink will create a new worksheet if this option is created. The top right part of the dialog changes according to the choice. जैसे आप चॉइस करेंगे इन चारों में से तो आपके सामने के ऑप्शंस वहाँ पे बदल जाएंगे. A full description of all the choices and their interactions is beyond the scope. So आपको एक समरी बताई जा रही है. For an internet hyperlink, choose the type, web, FTP और telnet, और आप जिस एड्रेस पे जाना चाहते हैं वो एड्रेस वहाँ पे डाल दीजिए. जो भी आपने देखा ये यहाँ पे अगर आप उस वेबसाइट का एड्रेस डाल देंगे तो आप उस लिंक पे क्लिक करके उस वेबसाइट पे पहुँच जाएंगे. सो मेल एंड न्यूज़ लिंक हाइपरलिंक, उसमें आप उस पर्टिकुलर मेल पे पहुंच जाएंगे. फॉर अ डॉक्यूमेंट हाइपरलिंक इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, यू हैव टू स्पेसिफाई द वर्कशीट पाथ. ओके, आप पूरा उस पर क्लिक करेंगे तो उस पर पूरा पाथ, जैसे आप कोई आपका ब्राउज़र ऑन होता है उस पर आप पूरा पाथ दे सकते हैं कि आपको कौन सी फाइल सेलेक्ट करनी है. और यू कैन लीव दिस ब्लैंक इफ़ यू वांट टू लिंक टू अ टारगेट इन द सेम स्प्रेडशीट. अगर आप किसी स्प्रेडशीट अपने में ही अपनी स्प्रेडशीट में ही करना चाहते हैं लिंक तो उसको आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं. क्लिक ऑन द टारगेट आइकन टू ओपन द नेविगेटर. कहाँ पे आपका टारगेट है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं. ओके, और न्यू डॉक्यूमेंट जो हाइपर लिंक है उसमें यू कैन सेलेक्ट दैट यू वांट टू एडिट द न्यूली क्रिएटेड वर्कशीट इमीडिएटली और यू कैन edit it later. Okay, so these are the options. The further setting section, आप जो सेटिंग ऑप्शन है उसमें आप डिसाइड कर सकते हैं कि फ्रेम की वैल्यू, कि हाउ द हाइपरलिंक विल ओपन, कि वेब ब्राउज़र में ऑन होगा, कैसे ऑन होगा. ओके, और फॉर्म स्पेसिफाई इफ द लिंक इज टू बी प्रेजेंटेड एज टेक्स्ट और अ बटन. ओके, सो दिस इज हाउ अ बटन हाइपरलिंक विल बी जनरेटेड. किस फॉर्म में आपको वो लिंक चाहिए, बटन के फॉर्म में चाहिए कि सिंपल ऐसे ही लिंक चाहिए, तो ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं. टेक्स्ट में आप सेलेक्ट करेंगे कि क्या लिखा हुआ आना चाहिए उस बटन पे या लिंक पे. जैसे कई जगह वेबसाइट पे देखते हैं ना, क्लिक हियर, तो वहाँ पे आप क्लिक करते हैं, देन यू आर रीडायरेक्टेड टू सम अदर लोकेशन, दैट इज कॉल्ड हाइपर लिंक. देन यू कैन हैव नेम दैट इज एप्लीकेबल टू HTML documents. Now you can also have linking to external data. You can insert tables from HTML documents and data located within the named ranges from OpenOffice or Calc or Microsoft Office Excel. Okay, कोई एक्सटर्नल डेटा आपका है, मान लिया आपने एक्सेल में कोई डेटा बना के रखा है, टेबल बना के रखी है, उसको आप लोड करना चाहते हैं, यू कैन ऑल्सो डू इट यूजिंग. ऑप्शंस क्या क्या हैं, तो पहला ऑप्शन है यूजिंग द एक्सटर्नल डेटा डायलॉग बॉक्स. तो क्या करेंगे, आप अपनी वर्कशीट खोलेंगे जहां उस डेटा को इंसर्ट करना है. सेलेक्ट द सेल वेयर द अपर लेफ्ट हैंड सेल ऑफ द एक्सटर्नल डेटा इज टू बी इंसर्टेड. कहाँ पे वो डेटा इंसर्ट करना है वहाँ पे क्लिक कर लीजिए. देन ये मेन्यू आपको याद रखना है, इंसर्ट के अंदर लिंक टू एक्सटर्नल डेटा. देन आपको एक डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा और वहाँ पे आप अपनी पूरी ब्राउज़ कर सकते हैं कि कहाँ आपकी वो फाइल जो आपने इंसर्ट करनी है वो मौजूद है. ओके, किस रेंज को आपने वहाँ पे लाना है वो भी आप लिख सकते हैं. उसके बाद ओके करेंगे. देखिए यहाँ पे रेंज, अवेलेबल रेंजेस कौन कौन सी हैं वो आप बता सकते हैं, आपको जो वाली रेंज अपडेट करनी है, एंड देन यू क्लिक ओके, इट विल बी अपडेटेड. यू कैन ऑल्सो लिंक टू रजिस्टर्ड डेटा सोर्सेज. There are a variety of databases that can be linked into this calc worksheet. Okay,
तो पहली तरह उसका जो फर्स्ट स्टेप है दैट यू हैव टू रजिस्टर द डेटा सोर्स विथ openoffice.org. दैट मीन्स यू शुड टेल इट व्हाट टाइप ऑफ डेटा यू आर गोइंग टू यूज, कि किस फॉर्मेट में वो डेटा होगा. देयर आर ऑप्शंस, दिस इज टूल्स, ऑप्शंस, openoffice.org base and then database, which type of database that you are using. Okay, so you can create a database file and you can link it. Okay, so this was all about this video lesson. At the end we have some activity. You have to create a set of worksheet for storing records of marks of different classes and compare all these on a separate worksheet. Or you can have separate worksheets for separate subjects, and then you can have a new worksheet for getting the report card for yourself. Okay, let us see some questions. How can we rename a worksheet? You know the methods. What are the two ways of referencing cells? Differentiate between relative and absolute hyperlink. This is very important theoretical question. List the procedure involved in linking HTML tables to calc worksheet that we have just seen, and you have to fill in the blanks. Very easy. If you have gone through this video carefully, you can answer these. So this is all for this video lesson, and in the next video lesson we will be having session number 3 based on this OpenOffice Calc. Okay, so see you there.